Nau mai anō ki Te Karere. Kua mahi tahi a 100 Pukapuka ki a Scholastic kia puta mai ai he pukapuka hou nā Ahorangi Rangi Mātāmua rāua ko te kaiwhakapāho Māori nei a Miriama Kamo i tuhi. Ko te ingoa o te pukapuka nei ko Matariki ki te Ao, ā, kei roto i te pukapuka ngā kōrero a te Māori me ngā kōrero a ngā iwi taketake o te ao e pā ana ki a Matariki. I haere tā tātou kaikawe kōrero a Mārena Mane ki te whakarewatanga i te Papa Tongarewa i Te Whanganui a Tara. Horahia e Matariki ki te whenua. He karakia whakarewa i te pukapuka hou, ko Matariki ki te ao. Ko te tino tikanga o tēnei pukapuka, he kohinga kōrero nō roto mai i ētahi iwi puta noa i te ao, mō ngā kōrero e pā ana ki te kāhui whetū e mōhiotia nei e tātou ko Matariki. He tānga manawa tēnei whakamāoritanga i te mea ko te reo i roto i te pukapuka nei ko te reo pūrākau. He rawe ki te reo, ki te Māori te pūrākau. Kua kohia e Rangi rāua ko Miriama ngā kōrero Matariki puta noa i te ao i roto i tēnei pukapuka. I haere māua ko Miri ki te āta rangahau i ngā kōrero kei ngā iwi taketake puta noa i te ao, ētahi o ngā kōrero, kua kohia mai ērā kōrero, kua tuhia mai ērā kōrero ki tēnei pukapuka. Ana, i whakamāoritia ngā kōrero i roto i te pukapuka e Pānia Papa rāua ko Te Heketū Blake. Ehara i te mea i uaua i tērā āhuatanga. Ko te uauatanga noa iho ko, ko ngā ingoa nō tāwāhi kāore i waia nei ōku nei karu. Ko tāpiritia hoki tētahi pukapuka ā-oro. Ka rawe ērā hei āwhina i te hunga e hiahia ana ki te whakarongo ki te reo e rere ana i te wā e pānuitia ana te kōrero. Anā, ki a au, he tino hua tērā ki te hunga kāore pea e mātau ana ki te pānui pukapuka. Hei tā Rangi, e mahi tahi ana ia ki ngā moutere o Te Moana-nui-a-Kiwa ki te whakatinana i a Matariki hei rā tūmatanui. I a mātou i reira i tau te kōrero, i mana te kōrero hei te 20 o Noema o tēnei tau e tū mai nei, ka tū te hararei Matari'i ki Tahitinui, ā, me ngā moutere o Tahitinui. Nō reira e koa ana te ngākau. Koinei te pukapuka tuangahuru mā whā i roto i te kohinga pukapuka a 100 Pukapuka. Mārena Mane, Te Karere.